deket. Hari ini kita lagi mau masak rendang daging sapi. Ini bumbunya sudah saya campur teman-teman. Dan ini santan dan dagingnya langsung saya masak langsung jadi satu. Daging sapinya ini setengah kilo untuk sahur nantinya, karena nanti bulan puasa, jadi saya masak rendang sedikit saja untuk Rangga Deket dan ayahnya Rangga Deket. Kalau ibu Rangga Deket tidak makan, melihat saja sudah kenyang. Ya kan ayah Rangga Deket? Yes. Ini kelapa saya taruh setengah kilo, kelapa santan kental, bumbunya saya jadi karena malas untuk meracik sendiri. Inilah penampakannya. Rendang kita masak sampai kering. Saya taruh gula sedikit rendang biar agak manis, karena ada nuansa manisnya akan lebih nikmat. Karena air Rangga Deket dari sukunya aja sudah ketahuan suku Jawa. Ya, orang Jawa tuh suka yang manis-manis karena hidup ini sudah pahit, jadi makanannya harus manis. Ini yang hijau-hijau ini saya taruh rajang daun jeruk purut sama daun kunyit biar wangi. Ada saya ditaruh daun salam juga. Kok daun jeruknya saya rajang-rajang biar lebih rasa wanginya, dan daun kunyitnya juga saya rajang-rajang. Ini kalau kata ayah Rangga Deket, sekali makan langsung lenyap, kayaknya nggak sampai sahur. Tapi lebih bagus cepat habis, karena makin lama habis kurang nikmat, karena kita ingin merasakan makanan yang lain lagi. Kalau masih ada terus kan jadi sayang kalau tidak dimakan. Kita aduk-aduk terus ya teman-teman. Kita aduk-aduk. Gosong dulu.
Tolong ambil kismisnya. Kismis di kamar. Kismis yang di blok. Anggur kering. Itu